atu le tatou aiga i lenei taeao i le Suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia faatalofa foi i upega tafailagi, viia le Alii. Haleluia, praise God, le ai ma le faatuatua. Ia, malo le usuaina i lenei vaiaso fou. Faafetai foi maua foi se aso sa manuia sa faalogologo ai i le upu a le Atua. Ia, afai foi na e i ai se mea lelei sa e maua mai i le mafutaga ma le faifeau ma le Ekalesia, ia, aemaise lava o leai lava se isi mea lelei e tusa ma le upu ma le Afioga Paia a le Atua, tatou malolosi ai, tatou fiafia ai, ia tatou toe maua ni faaalimaga faaleagaga e saga viia ai le Suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Ia viia le Alii i lenei taeao. Faatalofa i so o se tafa. Haleluia, oi ua maleifua mai ma ala i faguga lelei lenei taeao. Ia faatalofa atu ia te i lou paia ma lou mamalu, malo le soifua. Ia malo le Haleluia, praise God. Ia agalelei atu le Atua ma pai atu le Atua mo oe i lenei taeao. Haleluia, thank you Jesus, praise God. Ia tumau i le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Haleluia. Ia, tatou oo i le upu a le Atua i lenei vaega o le o le taeao, fai foi ma o ta tuutuulima le afi ma ta faasoa ai i le matautia o le Atua. Ia tate ia ia ai le vaega o le o le olaga ua ua tulai mai nei ia i auauna a Tavita ma auauna a Saulo. Ia, pei ona e faafofoga mai i le faitauina o le Tusi Paia Manua le Samuelu le mataupu e 2 o lona fuaiupu e 22 lea faapea, Ona toe fai atu lea o Apinelu iā Asaelu, Soia e te mulimuli mai ia te au. Haleluia. Praise God. Ou te fasioti i se a ia te oe? Ou te fasioti i se a ia te oe? Ona faapea, faapefea lea ona ma toe feiloai mai Ioapo lou uso? Lea ua i ai le lagona o Apineru. O mea na tutupu lea ua amata na lagona e Apineru ua matuā faaaupegaina i le Agaga Paia ia le autaua a Tavita. Pei ona fai atu o nuu ia e lua, o taitai ia e lua, o Ioapo ma Apineru, o taitai ia o le o le nuu o Isaraelu, e sau Ioapo mai iā Tavita ae sau ia Apineru mai iā Saulo. Pau lea o le mea o Saulo na taitaia le ia le nuu, ia o se taitai faaletonu Saulo, e le o se aoaoga lea mo i tatou, aua ne i o tatou, tatou pei o Saulo, tatou ua fai ma taitai, ia po o tatou foi o e o taimua i mea uma lava. E le tatau o le aoaoga matagofie lea a le Tusi Paia, ae a tatou faalogologo ma faitau ma aoao, ae tatou te tumau ai fai o oe fai au ma taitai faaletonu, ia o le a tulai mai ni uiga ni mea faaletonu, haleluia, praise God, e le tusa ai ma le mea e finagalo i ai le Atua. Viia le Alii. Lea ua tulai mai ua avea le taua lea ua sosola ia Isaraelu. Tafea o Isaraelu e toatele ituaiga o Isaraelu. Ua vaai atu ia Apineru e fai sina malosi leaga o le kerisiano faamaoni Tavita e faamaoni foi lana taitaiga. Na te tilotilo atu i le Atua ma na vaavaai atu i le Atua ina ia manuia, ina ia manuia, ina ia manuia. Haleluia, tagata uma lava o i lalo o le taitaiga. Praise God. Pei foi ona ou fai atu ia te oe ma faailoa atu ia te oe i le lua vaiaso talu ai. Sa amata mai Tavita ona aoao i tagata loto tigā. O lana autau ia o tagata matitiva, o tagata loto tigā, tagata e leai se mea e agai i ai. Ua fetulitulina'i e Saulo. Ae a? Praise God. Ua fetulitulina'i e Saulo le tagata lea. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Glory, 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 glory. Ua fetulitulina'i e Saulo ia ia Tavita. O Saulo o se ata o se kerisiano faafoliga lona olaga. Lana faauu e le e le ositaulaga o Tavita. Ae a? Ia ae le uma lava le mea lea o le loto vale ma le loto leaga ma le loto tiga. E, o tagata uma la e mulimuli ia te ia, e le fua mai ni mea lelei, ia lea la ua vaaia loa le taeao lenei, le agai o Apinelu, ua sola Apinelu ae tulituli loa e le tamaitiiti. Ia ua tepa mai tua ta ia Apinelu fai atu a Apisai, Asaelu. Fai mai ia Asaelu, alu e vaai se tagata e te alu e, e alu e, e te lua tau. Alu i le itu taumatau pe te alu i le itu tauagavale, ae aua e te mulimuli mai ia te au. Ia ae leai e manao a foi Asaelu na te tulituli loa. Ia, haleluia, o i le u tatou vaai ai i, i le Atua ua fo'i mai iā Apineru, a fai mai lana tala, a, e faafefea ona matou e feiloa'i mai Ioapo lou uso. Fai mai, Ona faapefea lea ona matou e feiloa'i ma Ioapo lou uso pe afai e te oti? Ua iloa lelei e Apineru e le faigofie. A le tau mulimuli atu a, lea ua mana'o Apineru e tau taunuu lana misiona. O le misiona na ia iloa lelei, haleluia, na ia iloa lelei o Tavita o le tupu lea la sosoo mai ma Saula. Na ia iloa lelei, haleluia, le tala na fai mai ai ia le Atua iā Saula. Haleluia, ua sasae le Malo ae tuuina atu i le lima o le isi tagata, ua tuuina atu i le isi tagata le Malo. Le ala e tulimatai Apineru, a lea ua tilotilo Apineru i le lototele ma faatinoga a Tavita ia e fai. Ua iloa e Apineru e leai se tasi o le tagata lea ua saunia e le Atua. Tatou pei lava o le Pei lava o le mea sa i ai le au ositaulaga ma le au Farisai o le au tusi upu la, tou te iloa lelei lava le mea le tagata lea e afio mai o Iesu ma mea uma ua faia e Iesu, o vavega ma mea tetele ua fai. E le mafai ona faatinoina e se tagata. Le foi e talanoa malamalama a Iesu, o mea ou te faia e le mafaia e se tagata, na o le Atua lava. Haleluia. Ae ou te le i sau e fai so'u loto, na ou sau e fai le mea e finagalo i ai le Atua. Ae a, ua iloa lelei e tagata ia, o le tagata lea, o le tagata mai le Atua, e pei ona alu aʻe o Nikotemo i le pō, ma tautino le solo a le tamaloa. O matou iloa o oe o le, o oe o le mai le Atua, auā e le mafaia e se tasi ona faia o nei mea uma, ua na o le Atua. Matua iloa lelei ia e tagata le mea ua, ua latou vaavaai, ae a, e aliali mai lava le mea o le taumafai e nanā oe. Lou aiga, e le mafai e se isi na nanā oe mai le silafaga a le Atua. E faatuputupulaia pea faamanuiaga a le Atua ia te oe. Pau lea o le mea o lo tatou tilotilo ma tatou e o tatou nonofo i le faauuga. Ma ia o tatou tumau e faalogologo ma ia o tatou vaai atu i le malamalama o le Atua i taimi ia malamalama ala o le Atua tatou te uia. Aua ne i o tatou ui se mea pogisa, aua ne i e faapogisaina, pe te talia le faapogisa mai o galuega faasalavei a le olooleaga. A ia o tatou tutū i le malamalama o le Atua pei ona finagalo ai le Atua ia te i tatou. Praise God. Hallelujah. Feoa'i mai Iesu i lona malamalama. Ah. Ipule 23. A ua le mafai ia te ia ona alo ese ona tutu'i lea e Apineru ia te ia i le muli o le tao. I lona manava ua ati le tao i lona tua, ona paʻū ai lea o ia ua oti i lea lava mea. Haleluia. O i latou uma ua oo i le mea na paʻū ai Asaelu ma oti ai, ua tutū ai i latou. Ia vaai la lea sa Sa avatu lava le faalaeiau a Apineru, ona o le manaoga o Apineru ma lona iloa le mea ua aumai e le Atua foi ia Tavita. Lea foi e tilotilo Apineru po o le a le ituaiga foi e foi ai, a o le a faafefea ona fai. Lea ua valaau atu Apineru, foi, foi, foi e vaai se isi o upu o lea ua faailoa atu ai, ua e le manao Asaelu e fasioti le tamaitiiti lea. Pe na te liliu mai e fai se tauga ma le tamaitiiti lea, a ua le mafai a le isi mea lea ia tatou. Tatou te iloa lona fai se mea, tatou te iloa lo tiga le tatou laiti. Ua faaali le tatou faafia popoto a. La ua sau le tala foi ese, faafefea na ma feiloai ma lou uso matua. O la ua tuu i le loto o Apineru la te feiloai ma Ioapo i se vaaiga matagofie loa le taua aea. Ua na iloa o Ioapo e taitai au, a o ia e tu i tafatafa o Tavita o se feau le le tilotilo atu i ai le i lagona leaga lea na iloa lelei e Apineru o le tupu lea o Tavita o le tupu pe a mavae Saula. E le o Ionatana. Matua mautinoa lelei e Apineru. Lea foi la ua na iloa le faasologa o polokalame ma mea mai le agaga o le Alii, e le tatau, e le tatau na ia fasiotia le tamaitiiti lea. A ua le mafai, ma ua ana le fai ai se faiga ua oti loa ia. Ae le avea le feau lea na aumai e le Atua e tau na fai le leleiga i le nuu. Tau na fai se leleiga ma tautala atu iā Tavita. Haleluia. Ina ia faamanuia, faamanuia le loto o Tavita ma ia iloa e Tavita, o lea ua pale uma atu Isaraelu, ua i ai le naunautaiga o Isaraelu e fo'i atu iā te ia, e faauu e fai ma tupu. Viia le Atua, vaai le fuaiupu e 24. A ua tulituli loa Ioapo, ia le ua palasi, tutu'i a o mai tagata tutū ai luga. Ma foi o le au uso, o le au alii, o le fanau a tuafafine o Tavita ia taitai au iā Tavita, o Ioapo, o Apisai, ia ma le tamaiti o Asaelu. Lapataia foi le tatou polokalame o e te laitiiti. Haleluia, lou tagata laitiiti. Tau na e faalogologo ma e vaavaai i le agalelei silisili ese o le Atua po o le a le mea tau na e faia i lea taimi ma lea taimi. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Tau na e tilotilo i se mea tatau na faatino e lou laitiiti, ae aua e te taumafai ina ia fao le viiga o le Atua i lau faalogologo ua e fasia se tagata matua. Ia lea la, tatou vaai la i le fasi tagata matua lea e tatou vaai i le taumafai o le tamaitiiti lea na te fasia ia le tagata matua. E fai lava sina e le i taitai, o le uluai taitai, o le uluai taitai au lea a Isaraelu i mea tau taua o Apineri. Ua vasani, ua iloa, haleluia, le anoanoai o ituaiga techniques, e le gata i lea o le experience i le faaaogaina o le tao, o le tao ma le talitā ma le pelu, so o se ituaiga taua e masani ai Apineru, a le tuli, e le o tulia e Ioapo, e le o tulia e Apisai, a le tuli e le tamaiti laitiiti. Isi vaega lea iā tatou, tatou le autalavou, aua ne i e vaai ua e iloa fai se mea, ua e sau ma se poto i le aoga Tusi Paia. E sau le taufai faatoilalo ai ma e fai e taufai avea uiga ma ea e te osofaia ai le faifeau. Pe o te osofaia ai se tiakono po o se aoao. Faalogologo i le agaga o le o tatou, tatou te le o toe tau faaletino. Aua tatou tau faaleagaga. Tatou te vaavaai. Haleluia. Praise God. Faatoa e pale mai nei, a e sau a e oso, ona o lea tau o oe o le aoao. O oe o le tagata ua amanaia oe e le Atua, ae a e ese le amanaia. Aua leaga o le autau lea a le Atua ia, le autau lea a Iuta lea a Tavita, le Kerisiano faa, le Kerisiano faamaoni. Ia, a lea e ese a mea ia e fai, faapena a lenei mea ua i ai nei, e tiga na aoao e ese a mea o tamaiti fai, a tiga e alu le tamaitiiti laitiiti fai, aemaise ai tatou ua tatou tupu mai, viia le Alii. Toatele foi tagata e faamalosi i luga o upega tafailagi, a ia e soona ato a latou tala ma latou. Praise God, o le manaoga ia ola ai. O le manaoga ia fai le mea la e ia e faataitaia ma e ola ai. Ae aua e na ona tatou ato atu o le upu leaga o le aoaoga lea le tatou te moomia ina ia tusa le upu ma ma a tatou amio. Hallelujah. Make ourselves as a doer of God's word. O i tatou e faatinoina le upu lea a le Atua. Lea tatou te faitau ai. Ia lea. Ia e valaau mai a le tagata matua a la e alu atu a. La e alu atu a, le ua oti. O le mea o le a tupu, ou te iloa o le a tetele se ni mea o le a aliali mai. Se i tatou tulimatai pea. 25. A, 24. Na ua tulituli loa Ioapo ma Apisai iā Apineru. Ua goto le lā ina ua latou oo atu i le mauga o Ama, o lo o i luma o Kia i le ala i le vao o Kipeona. Fai sina vevela o le taua lea e faia e le aualii ia. Ua, lea ua oti. Ia a lea ua oo mai i le toalua lea o Apisai ma Apineru, lea ua folo e le o lagona e laua. Pau lava leaga lea ua lagona ita. E le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. A e ita, aua ne i goto le la o e ita. Ia e le te faalogo. E tau toe faitau atu ua faapotopoto a 24 ua tuli loa Ioapo ma Apisai iā Apineru ua goto le la. Ina ua latou oo atu a faalogo ua goto le la. A o le tala a le Tusi Paia, aua ne i goto le la o e ita. A lea ua goto le la, a la e alu aku a le ia. E aoaoga a le Tusi Paia, aua ne i goto le la o tatou ita a viia le Alii. Praise God. 25, ua faapotopoto atu foi le fanauga a Peniamina iā Apineru. Ia lea ua toe maua faatasi, lea ua toe tutū faatasi, ua fai mai, ua fai ma au e tasi. Ua fai la si malosi o le mea la e tu mai ai Apineru. Leaga lea ua fai mai ua fai ma au e tasi e tutū mai e faatalitali mai Ioapo ma Apisai. Ae a le mea lea ia Apo ma Apisai, Ioapo ma Apisai, tiga o la loto lea la te tuli ai Api te le a e alu ma se mea, ia faataalise lau faalogo. Ia faataalise na iloa le mea ua tupu. Faataalise na iloa se fuafuaga o o fuafua a le aiga, o a ni tala feaveai, ia lelei ia lau faalogo. Faataalise lau faalogo i se taimi e talanoa ai lou aiga. Faalogo atu ua luga lalo o oe. O lea, o le tama lena, o le tamā lea, o lou oe le uso. La tapena oe e le Atua e tupu ai se leleiga i le aiga e faaaoga oe e le Atua. Po o le a na vevesi o lou aiga afai la e te i ai, ua tauni le Atua e tapena oe ma faamanualia ai loto o lou aiga, e faaulufale atu ai e ala i lau tautala i le filemu, amuia e faatupu le filemu. Taua i latou o atalii ma fafine o le Atua. Ioe, ia le Alii. Na ua tapena oe e le Atua. O a vesiga? Tapena oe e le Atua. Praise God. Lea ua fai si vevesi. O la ua tutū faatasi mai le aiga o Peniamina, auauna iā Saulo. Ae a, o lea o atu ma le ita, mataulia e le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita. So o se mea e ke alu ai, ua e alu ma lou ita, ou te iloa o le a, o le a leai se pine, o le a le taunuu lou faamoemoe i se lelei. Leaga lea ua e tago e fai le mea e te loto e, ua e le faalogo i le siufofoga o le Atua, ua aunoa, ua pogisā mea uma ia te oe. Ua e manao e faataunuu se mea o e manao e me se vai. Ia le Alii, 26. E ua faapotopoto ane ia le auvaega ia iā Apineru. Ua tutū mai le tumutumu o le mauga ua latou iloa atoa mai taufetuli o mataulia o atunuu la e le ni vao matua tele i ai le o ngā vao i ai le e i ai foi mauga e haleluia tu mai tagata o le taua e mafai ona iloa atu le isi itu ma le isi itu i le agai mai o tagata. Aleluia. 26. Ona valaau lea o Apineru iā Ioapo, ua faapea mai, E saga ai pea ea le pelu? E te le iloa ea e iu ina oona? E te fai atu ea afea i le nuu ia foi i latou aua le mulimuli atu i o latou uso? Faalogo oe i tala ia ua fai mai e le tamaloa lea. E le taitai au lea ua faatupu e le Atua ia te ia le filemu. E ui ina ua oti le uso a le aualii la e tiga, a lea ua tautala atu, o la e alu atu ai le filemu o le Atua. Faalogo toe faafofoga mai. E saga ai ea e a le pelu. O le a fai a lenei taua, o le a ioe. Mataulia ua ala ona faateletele le taua ona ua oti Asa, Asaelu. Ia ua oti lona i lana auaunaga, ae ua oti foi lona faatamala. Na ta'u atu lava e Apineru, na, na logo lava e Apineru. Na oo i taliga ae mana'o lava le tamaitiiti lea e na te fasiotia Apineru. A o le upu a Apineru, e faapefea ona ma toe feiloa'i ma Ioapo lou uso pe afai ou te fasiotia oe? La ua ta'u atu e ou te fasiotia oe. A o lea sau lava ma lona loto faatamaitiiti faapea na fasiotia le, le toa lea o Apineru. Le ua valaau Apineru. Ona valaau lea o Apineru iā Ioapo ua faapea mai, e saga ai ea le pelu. E te le iloa e iu ina oona. O le a le uiga o le oona? La ta'u atu ai lo tatou le fealofani. Te iloa ea e le laitiiti, o le a faaauau ai lava lea mea o le tatou fetuiai, bitterness, o le loto leaga. Lea ua lagona e Apineru o tala ia e tatau ona tautala ai se taitai, pei o Tavita. Lea ua lagona ua amata ona tautala atu Apineru e i ai le ola i lana tautala. Leaga ua tuu i ai e le Atua se mea ia te ia, tatau ona amata e ia se leleiga ma se matagofie i le taua lea. O ia lea na sau ma le autau e faaosooso e fai fetauiga. Ia lea ua latou toe solomuli ma sosola i le tamai autau lea. A lea foi ua oti le tagata ia te ia, ua na lagona, e tatau na lelei ma Ioapo. O Ioapo la i lalo le vaavaaiga a Tavita. E le nofo lelei le tupu pe a faalogo le tala e avatu ua oti Asaelu. Haleluia. E taumafai ia Tavita e oti Apineru i se mea. Ia a lea. O lagona ia lea ou talanoa ai po o ni lagona ia o Apineru ia lea. Ua valaau e saga ai e te le iloa e iu ina oona. E te iloa mo le mea o le le finaua ia, le le fautuaina. E ui ina oona mea e oo ia te oe, oo ia te au pe afai ta te le fautuaina. E moomia le fautuaina o le tagata ina ia ia maualuga le viiga o le Atua e toe tilotilo i ai ma toe vaavaai ma toe siaki i lo tatou olaga auauna i le Atua. Lea ua iloa e Apineru e le o toe oo mai se ua na iloa ua oti lona taitai. E faataunuuina lava le mea e finagalo i ai le Atua. E faataunuuina le mea ua uma ona faapolokalameina e le Atua. O Tavita, o le leoleo mamoe o Isaraelu. Faalogo mai le lua, faalogo i le tali mai a. E te fai atu ea afea i le nuu, ia foi i latou aua le mulimuli atu i o latou uso. Mai lea ua lagona, ae la iloa lelei e Apineru, e pito i toatele le latou autau. E laiti le autau lea, lea ua na iloa le tulituli loa o ia le tamaiti e fai asiga loko kokoa o tagata. E fai asina tetele o le training, e tele o le training lea training ai tagata ia i le, i le taua, i mea tau taua. E le foi se tamaitiiti. Le uma le tamaitiiti lea na ia fasiotia, e le i foi a le tamaiti tuliga o ia. A na le vavave, te iloa e tupu le faalavelave ia te ia. Lea foi la ua iloa e, e, e Apineru, e tele a le agavaa, e tele faamanuiaga a le Atua la i luga o i aisea, Leaga e mafua mai iā Tavita le auauna a le Atua. Se le manaia a faatupu manatu, faatupu lagona. Lea, o le manaoga ia fautuaina. Manaia le fautuaina o le olaga. E te le iloa e iu, e saga ai ea le pelu, e te le iloa e iu ina oona. Te iloa le fetaua'i ma le feupua'i ma le taua'i misa. E le iu i se mea lelei, leaga e le o se ala lea o le Atua. E le o ni ala ia o le Agaga Paia, o le tatou faatigā lea i le Agaga Paia. O le tatou le faalogo i le Afioga Paia a le Atua ua aoaoina mai o e faatupu le filemu, o atalii ma afafine o le Atua. Haleluia. O a fea te fai atu ai e fo'i, aua le mulimuli mai ona. Ua a mulimuli mai ua atili faateleina le taua. Ia se i faalogo mai le faipule. Ua fai atu Ioapo, o loo soifua le Atua. Ana e le fai mai, po ua taitasi malu ae le nuu i le taeao ai le po ua taitasi ma alu ae le nuu i le taeao ai le mulimuli atu i o, i o latou uso. Lea ua kali atu Ioapo le valaau mai Apinelu. Saga ai ea le pelu, o le a fai a lenei ka faavalevalea. Ae le fai atu. Mea lele ni fia faalogo i ai Ioapo po o le a se tala a Apinelu. Ua iloa e Ioapo ua to'i lalo Apinelu i le valaau mai fai atu i o fai atu i le aue aua le mulimuli mai i o latou uso. Vai le faatoa ta'u uso e vai le faatoa ta'u uso e Apinelu, a o Apinelu na sau faaoso e tau i luga o le vai. Fai mai se i o mai tama, se i o mai tama e taaalo, vai e ta'u le taaalo le kau e o ae o tagata takui tau vā po ai e oti i luga o le vai lea na o ifo fai ai le tauiviga lea i le amataga mai o le taua lea. Feoti uma le 24, leaga o le aiga atoa o le Atua. E le tuua i se isi e le Atua le malosi, e le tuua e se isi le manumalo po o le faiaina. E feoti uma ia iloa o le aiga o le Atua e masani i le taua, e masani i le oti, e masani e le ese le aiga lea e omai ai Apinelu, o le nuu e tasi o le Atua, o le fanau a Iakopo. Haleluia. Lea, ia lea ua valaau atu Ioapo. Ua fai atu Ioapo o lo o soifua le Atua. Ai e fai mea uma i le faalogologo i le Atua. O tala ia e valaau ai Apinelu e le o, e le o lagona ai le leo o le Atua, a lea ua faalogo. O lo o soifua le Atua. Tagata auauna i le Atua. Tagata tautua i le Atua. E tautua matavela. Tautua toto. O le tautua toto le ua i ai. Tautua nofo tuavae. Viia le Alii. Ana e le valaau mai. E tatou te milomilo atu ai le fo'i tagata e tatou te vaavaai atu ai i le mea na ua ua loto i ai lena itu o le Haleluia. Manaia o le tatou lagona o le Alii ma tatou savali i le malamalama o le Alii. Faafetai ia Apineru ua na lagona mai le leo o le ua lagona mai e Apineru le leo Ua lagona e Apineru le leo o Ioapo. Ona ili lea o le pue Ioapo ua tutū mai ai le nuu uma, ua le toe tuliloa iā Isaraelu ma ua le toe tau. Isaraelu e logo i le pū, pū o le feau a le Atua i le nuu, lea ua faataitai a ili le pū, le ala koʻiga iliga o le pū o le taua, taofi le taua o le ili o le pū tau, ili o le pū savali le faigamalaga, o a ituaiga mea ua aoaoina i le sound o le pū. Ua aoaoina i tatou le siufofoga fetalai mai o le Atua i lea taimi ma lea taimi. Haleluia, i mea tutupu ma aliali mai le soifuaga ma lo tatou ola. Ina ia e soifua ma ou ola ai. Ia o tatou iloa le Atua i taimi uma la o aua ne i o tatou o ese. Ua le toe tuliloa iā Isaraelu Ioapo ma le autao. Aua, taofi, o le ata lea o le pū na ili e Ioapo. Ia lagona uma e Iutaia ia ua taofi le taua. Le toe paʻō se taua. Le toe paʻō se solofanua e tamoe. Haleluia, ma se tao. Ae a, taofi solofanua se i malolo se i toe vaavaai po o le a le mea o le a tupu. 29. O Apineru ma ona tagata ua savavali i latou i le eleele laugatasi, ua ao lava le pō. Ua latou sopoia atu Ioritana ma ui ane i Pitiroma, i Pitiroma uma, ona o atu ai lea o i latou i Maanaima. Lea ua toe foi i le itu i Sasae le mea la e fai atu lea ua nofo mai ai le atalii o Saulo e fai ma tupu. Ua oo i Maanaima. Mataulia la le o le auvaega ia. E ui ina ua oti Asaelu, a ua o la e o ma lo latou toilalo. E o ma le latou faiaina leaga o lea na vavao mai e Apineru le taua. Haleluia. A o le ala lea o le Atua, amuia e loto maualalo, e faamaualugaina i latou. Ae foaina mo i latou le loto, le alofa tunoa o le Atua, le tagata loto maualalo. Ia le Alii, aoaoga a le Tusi Paia mo oe mo a'u o lea e te maua mai le aoaoga. E le tatau ona tatou faavevesi, e le tatau ona e le, aua e te mo le tagata le fautuaina, ia o se tagata na e le viia le Alii. Faafetai ua fautuaina Apineru, a fautuaina Ioapo i taofi mai se i vaavaai po o le a le isi gaoioiga i ta latou. Po o le a le mea o le a oo i ai ia tupu ia e toalua. Lea ua o i le eleele gautasi, ua o savavali. Ma ia aoina le po, 30. A ua foi atu Ioapo ona i le tuliga o Apineru. Ua ia faapotopotoina le nuu uma o auauna a Tavita e le i ai, o auauna a Tavita e le i ai o tagata e toa 19 atoa ma Asaelu. Tusa e i ai tagata ia na manunua o le autaule, lea ua leai ma Asaelu ua oti. A o auauna a Tavita na latou fasia sa Peniamina ma tagata o Apineru e tolu, e tolu galau ma le 30 ua oti. A o auauna a Tavita na latou fasia sa Peniamina ma tagata o Apineru e tolu galau 300 tagata ma le 30 tagata na feoti. 19 tagata le misi o le ituau a Tavita, le ituau a Ioapo. Ae 300 ma le 30 tagata o le tele lea fuainumera. O tatou vaai le, i le tau a tagata o Iuta, leaga o tau, e tau ma le Atua. A o tagata o le pito lea i ai Isaraelu, ia, haleluia, faataitaiga leaga uma na fai e e Saulo, e le o se malamalama lea o le Atua. Haleluia. Faataitaiga faaletonu e le tatau ona tatou i ai ma tatou tulitulia. Moomia lou fautuaina, ia fautuaina lou tagata. Nei vaiaso ia faia ma tagata fautuaina i a le taimi e oso mai ai le ia le faasalavei ae a ua e faalogo i le upu a le Atua ese le manaia o le ola fautuaina. Te foi filemu e te foi fiafia. Haleluia. I le isi taimi e te atu e faila lau tax. Te alu atu ese a le mea lea e te mafaufau ese lou vaavaai le tele o le tupe. Ae ala atu e ese le seleni lea ia fautuaina oe ma e vaavaai. Haleluia ma e tilotilo pe mafua i se a. Ia matua vaavaai ma le mautinoa e aua ne i faavavevave sau filifiliga po o sau faaiuga le talafeagai. A o auauna a Tavita ua latou fasia sa Peniamina ma tagata o Apineru e 300 ma le 30 ma le toa-60 e 360. Ua latou ave iā Asaelu ma tanu iā te ia i le tuugamau o lona tamā o i Peteleema. La e tanu i Peteleema, ua ave tanu i Peteleema ia le tamaitiiti lea. Halo? Mataulia o Tavita la i o i Heperona. A lea ua avatu le tamaitiiti lea tanu i Peteleema i le aiga o lona tamā. Ua atoa le po savavali Ioapo ma ona tagata. Ua aoina i latou i Heperona. Ia lea, uma na tanu. E le i avea i Heperona ia. E le i avea i Heperona ia, ia le tino o le alii lea. Heperona la e nofo mai ai Tavita, faatalitali mai se tala o le taua. O atu le aualii ia ua le oo ma le tino a ua ave tonu lava i lo latou aiga aua o le fanau a le tuafafine o Tavita. Ua ave tanu i lo latou aiga i, i Peteleema. Viia le Alii. Savavali Ioapo latou ia ma lona autau, savavali Apineru, le upu na taofi ai, e saga ai ea le pelu e te le iloa e iu ina oona. Fai mai Ioapo ana e le valaau mai, la tatou iloilo atu lava po o le a le mea o le a tatou oo i ai. A ua e valaau mai, o le ata o le tau mai. Hallelujah, praise God. O le faiaina ma le manumalo. Praise God. E manumalo Apineru i lona fautua, i le fautuaina o lona loto mai le agaga paia. Se le manaia o tatou. Leaga e tele fautuaga a tagata ae le, ae le, ae ese le manaia o lou faalogologo i le agaga paia. Na e faalogologo le i tala a tagata, na e tau mai atu, a lou faalogologo i le agaga paia. Talanoa mai lea o tagata e te faalogo atu ai i le leo matagofie ma le leo e le talafeagai. A o le manaoga ia fautuaina oe e le Agaga Paia. Silisili i mea uma. O lo e savali le malamalama o le Atua. Walking in the light of God. E te malosi. And are more strong. Hallelujah. More powerful in us. Hallelujah. Faapopo mai le malosi ia te i tatou. Tatou te savali ma tau ai le taua. Tatou tulituliloa pea le mataupu lea e tolu la agai mai ai i le aso a taeao pe a taitai atu le soifua ma le ola. Agalelei le Atua foi i lenei. Hallelujah, praise God. Agalelei le Atua i lenei taeao. Faamanuia atu le Atua ia te oe. A o e agai mai ma e maua lenei polokalame lenei taeao. Ia i ai le agalelei, i ai le pai a le Atua ia te oe, faamanuia atu le Atua i lou auai ma le tatou i ai faatasi. Ia iu mea uma i le viiga o le Atua. Ia faamanuina le suafa o Ieova le Atua. Haleluia, e pei ona tatou i ai i lenei taeao ma le upu folafola a le Atua. Haleluia, faamanuia atu foi le Atua i i le i aufaigaluega o lenei taeao, tiute ma faiva ma galuega o le a usuaina e le aiga ma le fanau a le Atua. Ia alu ma lou vaavaai ai le taua i luga o le ala. A o le manaoga, ia e fautuaina. Ia e savali le malamalama o le Atua, ia e lagona le siufofoga fetalai mai o le Atua. Fai mai Ioapo, ana e le valaau mai, ana e le valaau mai, o le valaau a le tagata poto. A le mafaufau lea ia Ioapo, e manao e fai lava le tau. O le a? Ae a? Fautuaina e le Agaga Paia le loto o Apineru, e i ai le taeao e feiloai ai ma Ioapo. E ui ina ua oti Apisai, Asa, a ua oti Asaelu, ae i ai le taeao e feiloai ai ma Apisai ma Ioapo. Haleluia! Ae na te manao e aumai le Atua i le aiga o Isaraelu, ua lava lea valea a, ua lava lea, ua lava lea valea sa valea ai, ae a foi mai i le Atua. Haleluia! Foi mai i le aiga o le Atua, ina ia, ina ia vaavaai atu i le viiga e tupu, e tupu pea o le malamalama lea o le Atua e iloa ai lo tatou popoto, e iloa ai lo tatou atamamai. Haleluia, ina ua faamaualalo le tagata ia te ia. Amuia e faamaualalalo, auā e faamaualugaina i latou. Tama, faafetai i lau upu i lenei taeao, e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Foi le viiga ia te oe ina matou faalogo i le felanulanuai o lau Afioga, ia fautuaina o matou olaga auauna ia te oe e le aunoa. Le viiga e foi atu ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola e ole ma valaau ai. Agalelei mai polokalame uma o lenei aso. Faamanuia le aiga o le faatuatua i luga o upega tafailagi, pe a maua ane lenei polokalame ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Agai a tātou polokalame le tā o le 12. Aua e te maliu ese Lou faaola e Ia talia lau tagi Laveai mai Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi. Laveai mai. Ia ou malolo pea, Iesu e ia oe, Ia e faamalosi pea, I ou faamoemoe. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's holy land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ia, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi, lou igoa o Sua Laulu, o le fou Matamua i Salelologa Gagaifo i Lefaga ia ma Palauli. Ia, i le tausaga e tasi i le 2017 ma le 2018, ia, sa i ai se avanoa malaga atu ai i Saulaelu, Samoa le atunuu pele. Ou te faafetai i le Atua ona avanoa lelei. Ia, ou te talitonu foi, o lo o i ai ia te oe se lagona e faapena ona e fia alu i nuu paia po o le nuu o le Atua. Ia, ae leai se taimi, po o e tatalo foi i le Atua mo se taimi. Ia, o le taimi lelei lea, 2025 o lo o faapena ona i ai le faamoemoe o le tatou malaga. Ia, afai e te fia malaga e aumai lou aiga pe a i ai se avanoa. Ou te fiafia e i ai se lagona sa luitauina ai lou tagata ina ua ou tu ma ou vaai i le mauga o Olive. Ia o lo o i ai le pefetaga a le Atua i le mali le fio faalua mai o Iesu Keriso i le lalolagi lenei. Fai mai o le a afio mai o ia ma tuvae ona aao i le mauga o Olive e faafeagai ma le malumalu foi lea. Samoa, a e fia iloa atili nei lava a mea matagofie na faia e le Atua na tutupu ma o le a tutupu foi. Ia, o lou avanoa lelei lea tatou te malaga atu ai ia Isaraelu. Aua ne i galo ia te oe faamanuiaga a le Atua, ia o lo o taatia i o ta lima, ia o taua lava o lo o i ai le fuafuaga faafesootai pulega a le tatou Global Kingdom TV, ia ma puki ai loa sou avanoa. Aua ne i galo, o se fiafiaga tele foi lou nei tagata, ona e le tasi se site o lo o faapena ona talanoa mai le Tusi Paia, ia a o tausaga uma lava e alo i malaga, o lo o faailoa mai ai e le au latou o le faapena archaeologist, ona maua lea vaega ma lea vaega o le mea la e fiafia ai le agaga ma misia ai le nuu paia. Samoa, tapena le 2025. O ai na te iloa po o lou toe tu le mauga o Olive, ia ae afio mai loma Iesu i le tausaga. Ia alofagia le Atua, faamanuia fuafuaga ma plan mai lenei taimi seia oo atu i le faamoemoe ona o Iesu. God bless you. Faafetai. Hello, talofa lava, bula vinaka and shalom. My name is Deborah Tuimbau, and I had the honor of visiting Israel twice in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you had to go, you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ia, shalom, talofa lava, ua ou paaga i le tatou Global TV i so o se itu o le lalolagi. Ia, o le o Sia Paulo Poutoa Futi Pali'i le igoa. Ia, o le 2014 na ou malaga i Isalaelu. Ia, e ese le taua o lou oo i le nuu o le Atua. Ia, o se mea sa faamanuiaina ai au i o le O le tele lava mea lelei uma, ae o se o luga o le mauga o feluaiga lea na na tatalo ai ia Iesu Keriso ae tu mai ia Elia ma Mose i le isi itu. O i ina na ou lagona ai se vavega na ou lagona ai le Agaga Paia o le Atua, ia, e aua lou faasinomaga foi ma i le oo mai ma le faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ae o oe o lo o silasila ma maimoa mai lenei itula, ia, ou te, o lea sa aumi le isi malaga a le tatou Global TV i le tausaga fou, ia, afio mai ma tala mai aao, taua ia o lou sau te oo i le nuu o le Atua, fai o lou tatalo i le nuu o le Atua, ae manaia foi lou oo e te solisoli foi i aao o le Atua sa femalagaai i lona nuu, ia, e te talitonu e maua ai foi nisi faamanuiaga. Ia, afio mai ma tala mai aao, suafa o Iesu Keriso, Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Mikaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say, going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu Samoa. Ia, o lou igoa o Ioelu Maninoa. I le tausaga e 2018, ia o le tausaga lea na tatala ai e le Alii se avanoa ou te malaga atu ai i Isaraelu. Ia, o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli, ona e talitonu e ese foi le faitau i le Afioga a le Atua, ia ese foi le vaaiga ina ua alu ma vaai ma tu laueleele. Ia, e tele lava ni luitau na, na oo mai, ia ae pei lava o le na ou vaai ai le, le vaitafe o Ioritana, ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu, ia o lea sa faatino ai la matou baptisoga, toatele i matou, 54 i matou sa fai ai le matou baptisoga i susuga foi i faafeagaiga e pei ona matou i ai. Ia e lagona lava le mamalu o le Atua, sa fai foi le viiga ma fai pesega ma fai le tautaloga, ia ona o le agaga faafetai i le Atua, le i avanoa tatala mai e le Atua, ia afai o i ai se moemitiga ia te oe e te fia malaga i le nuu paia, ia o lou avanoa lelei lea. O lea ua saunia e le Global Kingdom TV ia le avanoa ia e faimalaga atu ai ona o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava, o lou igoa o Eseta Vaafusuaga Faumui. Faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou faasoa atu ia te oe, pe afai o ia te oe se lagona e te fia asia le nuu paia o le Atua. O lenei afiafi ou te fia faasoa ia te oe, o se filifiliga tonu ma le amiotonu. I lou oo atu i ai, o le a e iloa ai pei ona ou oo i ai, e te lagona le i ai o le Atua i mea uma. Lea na ou faapea ifo ai i lou loto, leitioa a molimau le Afioga Paia a le Atua, na osi feagaiga ma le nuu o Isaraelu. Vaai i ai i le manuia i so o se mea, laueleele, o laau totō, o mea uma, manuia ia o le Atua o lo o tali e Isaraelu. Afai la o ia te oe se naunautaiga e te fia asia, e maua lou avanoa, tatou te toe malaga faatasi ai ma oe, pe afai e te fia malaga i lenei malaga o lo o tapena nei, ia ona o le Suafa o Iesu. Amene ma amene.